Gooden Morjen, jieda eena. Ekj heet jiedrem welkom hia to disen Gottesdeenst. Vondoag well wie een bät räden von, waut sent werkjlich siene Kjinja, waut sent werkjlich wadajebuaren. Un woo kjemt daut, daut een Mensch kaun wadajebuaren woaren? Doatoo haud ekj mienen Tekst jewält ut de 1. Johanes 3, Varsch 1 un wieda. Seet, waut de Voda ons fa eene Leew bewäsen haft, daut wie Gott siene Kjinja jenant woaren. Un wie sent daut werkjlich. De Welt kjant ons nich, wiels see am nich kjant. Leewe Frind, wie sent nu aul Gott siene Kjinja, daut es oba noch nich ver dän Dach jekomen, waut wie nohäa sennen woaren. Wie weeten oba, wan hee komen woat, dan woa wie soo sennen aus hee es. Un wie woaren am soo seenen aus hee es. Un jieda, dee siene Hopninj opp Christus sat, woat sikj reinjen, soo aus hee uk rein es. Wäa sindicht, deit noch, deit Orrajcht, wiels sindjen es sikj veschuljen jäajen Gott siene Jeboten. Jie weeten, daut Christus jekomen es, de Sind wajchtonämen, un en am es kjeene Sind. Wäa met Christus vebungen es, woat nich en Sinden läwen. Wäa en Sinden läft, haft am nich jeseenen un uk nich jekjant. Leewe Kjinja, lot junt von kjeenem von däm rajchten Wajch aufbrinjen. Wäa daut Rajchte deit, es jerajcht, soo aus Christus jerajcht es. Wäa en Sinden läft, es noch aum beesen Fient jebungen, wiels de beese Fient haft von Aunfank aun jesindicht. Gott sien Sän es jekomen, dän beesen Fient siene Woakjen kaputt to moaken. Wäa von Gott jebuaren es, läft nich en Sind, wiels Gott siene Kjinja en Gott bliewen. Dee kjennen nich sindjen, wiels see von Gott jebuaren sent un nieet Läwen en sikj haben. Doaraun es daut to seenen, wäa Gott siene Kjinja sent un wäa dän Soton siene Kjinja sent. Wäa nich daut Rajchte deit un nich sien Brooda goot es, es nich von Gott. Wie noch äwagonen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj kom hia ver die, ekj dank die fa disen Morjen. Herr, ekj dank die fa daut du en jiedrem hast waut hia jebrocht to disen Morjen Stund. Muchst du hia bloos met jiedrem sennen. Un Herr, ekj bäd uk besonda fa mie, muchst du mie de Krauft un Weisheit schenkjen. Muchst du mie uk bewoaren von Dinja räden, waut du nich west jerät haben. Daut et bloos kaun toom Säajen sennen. Himmlischa Voda, daut bäd ekj, muchst du mie bloos bewoaren. Amen. Soo, wan wie hia en de ieeschte Varsch kjikjen, 1. Johanes 3, Varsch 1, seet, waut de Voda ons fa eene Leew bewäsen haft, daut wie Gott siene Kjinja jenant woaren. Doa woat emma välmols jesajcht, Gott, dee leeft de gaunze Welt, oba kaun Gott de Welt leewen, doa wua de Sind bennen es? Wiels wie weeten, Gott es fientlich jäajen de Sind. Gott haft een Oaja äwa de Sind. Wan wie dän Oaja, ooda bloos dän Schauten sagen, waut Gott fa een Oaja haft fa de Sind, dan woa wie ons aul schrakjlich grulen. Wiels Gott, hee haft ons de Leew bewäsen, oba daut es to siene Kjinja. Hee leeft siene Kjinja. Hee haft dee soo väl jeleeft, daut hee sienen eensjen Sän schekjt, daut hia opp de Ieed, om daut aul dee to raden, waut hee sikj jewält haud aul to raden, ver hee de Ieed moaken deed. Doawäajen, Jroots, es daut wichtich, daut wie Gott de Ea jäwen, wan hee wäm raden deit, daut wie ons nich selfst de Ea tooeejnen doonen, wiels Gott auleen traft de Ea. Un wie sent daut werkjlich, de Welt kjant ons nich, wiels hee am nich kjant. Soo de Welt, dee woat de Kjinja Gottes nich kjanen, wiels wie nich mea en de Welt läwen doonen. Well, wie läwen en dise Welt, oba wie läwen nich mea en de Sind, waut en de Welt es. Wie sent nu aun Gott vesklowt. Wie sent nu siene Kjinja. Doawäajen jrods kjant de Welt ons nich. Leewe Frind, wie sent nu aul Gott siene Kjinja. Daut es oba noch nich vondoag jekomen, waut wie nohäa sennen woaren. Soo, wie weeten nich, waut wie nohäa woaren sennen, oba daut kjenn wie en Openboarunk 22, Varsch 4. Wie weeten nich, waut wie woaren sennen, oba wie woaren am soo aunkjikjen, aus hee es. See woaren am en daut Jesecht kjikjen un woaren sienen Nomen aun äare Stierns haben. Soo jieda eena, jieda Kjint Gottes, dee woat Christus sienen Nomen en siene Stiern haben. Soo, et woa wie jrods räden, woont sent werkjlich siene Kjinja. Doa woat dan välmols jesajcht, na, ekj hab veleicht een Jebäd no Jebäd. Dee haben miene Fäaren jekjräajen, ekj sull een Jebäd no bäden. Un nu sie ekj wadajebuaren. Daut es krakjt wäajen waut väle, waut sikj Kjinja Gottes nanen, äare Wadajeburt kjennen velieren. Ekj well nu nich sajen, daut daut kjeenmol woat passieren, wan see no väaren komen, daut see nich woaren wadajebuaren woaren. Oba välmols dee sajen, de Prädjasch sajen, see sellen bloos dit Jebäd no bäden un dan sent see von nieem jebuaren. Oba daut stemt nich, wiels wan de Jeist doa nich aun de Oabeit es, dan kaun de Mensch nich wadajebuaren woaren. Wiels daut es waut Jesus säd: Kjeena kaun no mie komen, buta dee trakjt am, waut mie jeschekjt haft. Soo, un daut es Gott. Wan Gott nich Mensch trakjen deit, un dee uk noch, doa kjemt een Jebäd no bäden, daut halpt nuscht. Dee loten sikj doa bloos waut väalieejen. Un daut es waut doa sea jefäalich es. Doa woat doa dan jelieet, na, dan best von Gloowen aufjefollen. Un daut schrakjt von waut von Gloowen see auffaulen. See haben noch nie nich dän woaren Gloowen en sikj jehaut. Wiels wan daut, waut doa von bowen jebuaren woat, waut von Gott jebuaren woat, daut blift. Oba waut von Mensch passieren deit, daut kaun de Mensch noch wada velieren. Daut, waut Gott en Mensch nensaten deit, daut woat nie nich doa rutkomen. Wiels Reema 8 sajcht daut sea kloa, doa es nuscht, waut ons ut siene Henj kaun rutrieten. Wan wie Reema 8,14 kjikjen, dee, dee von Gott sienen Jeist jeleit woaren, sent Gott siene Kjinja. Soo, wan wie nu dän Jeist en ons haben, Gott haft ons dän Jeist en ons nenjegoten, dan läw wie uk soo aus Kjinja Gottes sellen. Dan well wie nich mea en de Sind läwen. Wie wellen wajchbliewen von de Sind soo wiet aus wie kjennen. Wie wellen emma dolla soo woaren aus Christus es. Wiels hee sajcht, dee waut daut aunfangt en junt, dee woat daut uk foadich moaken. Un jie woaren uk toonämen Gloowen. Jie haben nich eenen Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Jie haben eenen Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt aus siene Kjinja. Soo, derch dän Jeist nemt Gott ons mol aun. Wan de Jeist en ons schaufen deit, doaderch kjennen Menschen mol wadajebuaren woaren. Dee kjennen nich nu bloos ut sikj selfst wadajebuaren woaren, sajen, ekj hab dit jedonen un ekj hab daut jedonen. Soo väl Zeichnissen aus doa romgonen, oba see sajen bloos aulawäajen, waut see jedonen haben, oba doa kjemt nie nich rut, waut haft Gott jedonen. Waut haft hee jedonen, daut see äwahaupt daut eewje Läwen jekjräajen haben? Doawäajen jrods kjennen see äare Radunk velieren. Wäajen daut es bloos aules, ekj hab dit jedonen, ekj hab daut jedonen, ekj hab daut jedonen. Un daut es waut doa soo trurich es, daut dee daut lieren doonen. Daut stemt nich met de Bibel. Wiels waut Gott omendren deit, daut blift omjeendat. Daut woat nie nich mea aundasch woaren. Dee bliewen siene Kjinja. Un doawäajen jrods, ekj well Gott bloos danken un doa bloos een gaunzen Vetruen haben, Wan hee waut deit, daut es waut doa woat bliewen. Daut blift bestonen. Wiels wan wie opp Christus buen, dan woa wie stonen bliewen, wan de Storm kjemt. Un jie am aunroopen aus Voda, leewa Voda. Un dit kjennen mau bloos de werkjliche Kjinja Gottes am aunroopen aus Voda, leewa Voda. Dee waut doa noch nich wadajebuaren sent, dee haben noch dän Soton toom Voda. Dee kjennen am nich aunroopen, leewa Voda. De Jeist selfst jeft ons Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Soo, wuaderch weet wie daut, aus wie en de Werkjlichkjeit von nie jebuaren sent, ooda aus daut bloos ut ons selfst es? Wiels Gott sien Jeist, dee woat daut en onsen Jeist nenndoonen. Dee sajcht ons daut, aus wie wadajebuaren sent, ooda aus daut bloos soon oppjetrocknet es, waut doa bloos loosfoat un dan foat daut meist waut ut un dan sent see wada rein betriebt un haben äare Radunk veloaren. Sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Kjinja, Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Soo, wan wie werkjlich von bowen wadajebuaren sent, wan Gott ons daut niee Läwen jejäft haft, dan sent wie uk Metoawen met Christus. Soo, waut meent daut, wan wie Metoawen met Christus sent? Dan woa wie am jlikj sennen em Himmel. Wie woaren daut selwje oawen waut hee. Un daut es uk goode Norecht, daut wie noch mol woaren soo sennen aus hee es. Un wie woaren am uk soo seenen aus hee es. Daut es, wan wie met am toop lieden, daut wie uk met am toop veharlicht woaren. Soo, wan wie woaren ieescht em Himmel sennen, dan woa wie uk veharlicht woaren, wiels wie haben met am toop jeläden. Ea woa wie räden wäajen, woo een Mensch kaun wadajebuaren sennen, wan see sajen, see haben een Jebäd met jebät, oba see sent noch jeistlich doot. Waut kaun een jeistlich dooda Mensch doonen? Dee kaun nuscht doonen. Krakjt soo aus een dooda Kjarpa nuscht ut sikj selfst kaun doonen, kaun een Mensch uk nich ut sikj selfst de Wadajeburt aunnämen. Daut deit Gott. Gott schauft dän Wellen em Mensch, daut dee daut äwahaupt well. Doawäajen jrods mott wie Gott huach häwen un dän Mensch gaunz soo läach hoolen aus wie kjennen. Wiels wan ekj saul 1 Prozent to miene Radunk doonen, dan go ekj noch 100 Prozent veloaren. Wiels de Radunk kjemt auleen derch Christus, nich derch een Mensch. Un wan wie werkjlich von Gott jebuaren sent, dan haft hee ons uk jestampelt met dän Heiljen Jeist. Un wan doa een Stampel bowen es, jeit dee nich ever rauf to nämen. Dee woat doa bowen bliewen. Soo aus daut en 2. Korinta 1,22 sajen deit. Hee haft ons fa sikj jestampelt, hee haft ons sienen Jeist em Hoat jejäft, aus eene Garantie fa daut, waut noch komen saul. Soo, wan hee sajcht, hee haft ons dän em Hoat jejäft fa eene Garantie, wie weeten uk, wan nu waut Garantie, waut doa Garantie meent, daut es en werkjlich, daut woat bliewen. Doawäajen jrods, wan wie opphieren met von räden, ekj hab dit jedonen, ekj hab Jesus aunjenomen, ekj sie noch soo goot jewast, daut ekj daut ut mie selfst hab. Soo aus ekj aul säd, daut een jeistlich dooda Mensch kaun daut nich. Gott mott dän Jeist ieescht mol em Mensch nendoonen. Un hia trigj no Reema 3, Varsch, 1. Johanes 3, Varsch 3: Un jieda, dee siene Hopninj opp Christus sat, woat sikj reinjen, soo aus hee uk rein es. Doa sent dan väle Christen, dee sajen, daut es okay, wan wie schmeekjen doonen, ooda daut es okay, wan wie drinkjen doonen. Oba waut sajcht daut? Siene Kjinja, dee waut de Hopninj opp Christus han, dee woaren sikj reinjen. Wiels wan een Mensch sikj aunerkjant, een Christ to sennen, aul fa Joaren, un dee läft noch emma en dee Sind. Hee haft noch emma de Laustasch. Dee schmeekjt noch, dee drinkjt noch. Ooda es aun aundre Sinden vesklowt. Dan mott wie bloos sajen, no dän Boom no es dee nich wadajebuaren. Wiels een gooda Boom kaun nich schlajchte Frucht droagen. Gooda Boom drajcht goode Frucht. Doa woat dan uk jelieet, well, wan see nu eemol wadajebuaren sent, waut läwen wieda en de Sind, ooda en de Welt, see woaren dan derch daut 1000 Joa Rikj gonen. See woaren doa bloos Schoden lieden, waut opp daut latste Enj sent see doch noch jerat. Soo aus ekj aul säd doa, een gooda Boom kaun nich schlajchte Frucht droagen. Wan een Boom schlajchte Frucht haft, dan es daut uk een schlajchta Boom. Daut es dan nich een Kjint Gottes no de Bibel no. Wie sellen nich rechten, daut es waut ekj uk nich doo, oba de Bibel recht de Menschen. Daut deit Gott. Gottes Wuat, wiels wie weeten, de Bibel es Gottes Wuat, dee recht de Menschen. Un wie sent nich schuldich denkjen to hoolen, wan wie daut seenen doonen, waut see doonen. Wan see bloos wieda läwen en de Welt un jleewen, daut es aul okay, un dan sikj äwa een Kjint Gottes to sennen. Woo leicht talen dee Gott? Daut see jleewen, see woaren noch mol opp daut latste Enj noch jerat woaren, wan see bloos en de Welt wieda läwen un soogoa en de Hurarie läwen. No de Bibel no sent daut nich Kjinja Gottes. Wäa sindicht, deit oajch, wiels sindjen es sikj veschuljen jäajen Gott siene Jebooten. Soo, waut kaun Gott met Diestanis to doonen han? Wan see nu bloos wieda en Sinden läwen, wie weeten uk, Gott haft nuscht met Diestanis to doonen. See wudden sikj äwa Kjinja Gottes nanen. Un wan wie äwa kjikjen doonen, daut daut Licht nuscht kaun met de Diestanis to doonen han, dan mott wie bloos noch wada sajen, dee sent nich von nieem jebuaren. Un de Menschen loten sikj daut enbillen un sajen, wie sent doawäajen wada jebuaren. See wudden sikj dan soogoa met aundre vejlikjen, sajen, jieda Mensch haft Lausta. Wiels de Bibel sajcht, wan wie weeten Goodet to doonen un wie doonen daut nich, daut es Sind. Soo, un wan see daut äwa weeten, see doonen oajch, daut es bloos soo gaunz kloa Sind. Daut es kjeen Wajch rom. Jetzt wan wie 1. Johanes 1 Varsch 9, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons onse Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Daut es waut hee een Kjint Gottes deit. Hee reinicht dee von aule Onjerajchtichkjeit. Hee lat doa nich noch some Sind bie. Haust du jesajcht, schmeekjen. Hee woat dee reinjen doavon. Wiels ekj nu saj, wan een Mensch wada jebuaren woat, daut dee dän Moment gaunz 100 Prozent rein es. No. Wiels dan wudd daut sajen, dan sie jie rein. Oba hee sajcht, hee reinicht ons, wan wie wada jebuaren woaren. Oba woat daut nu fa Joaren dieren, wan wie Lausta han, daut wie doavon loos sent? No. Soo langsom schauft Gott nich. Jie weeten, daut Christus jekomen es, de Sinden wajchtonämen, un en am es kjeene Sind. Soo, en am es kjeene Sind nich. Woo kaun hee dan met Sind waut to doonen han? Woo kaun hee soon Mensch aunerkjanen aus een Kjint Gottes, wan hee bloos jlikjjeltich en siene Sind wieda läwen deit? Wiels wie weeten, wan Gott waut deit, un wan hee waut sajcht, daut es eene Werkjlichkjeit. Hee woat nich sajen veleicht. Wäa met Christus vebungen es, woat nich en Sind läwen. Wäa en Sind läft, haft am nich jeseenen un uk nich jekjant. Soo hia deit daut aul daut bestädjen, waut ekj säd, daut wan een soojenaunda Kjint Gottes bloos en Sind wieda läft, dee haft Christus noch nie nich jekjant. Wan wie en 1. Petrus 2,24 kjikjen: Jesus selfst neem onse Sinden opp sienen eejnen Kjarpa met opp däm Kjriez nopp, daut wie fa de Sind doot sent un fa de Jerajchtichkjeit läwen kjennen. Wiels derch siene Wunden sent wie jeheelt worden. Soo daut es waut Christus jedonen haft. Hee haft dee met opp dän Kjriez jenomen, onse Sind. Un hee sajcht uk, wan hee ons rein moaken deit, dan sent wie uk en Werkjlichkjeit rein. Oba wan wie nu bloos wellen en Sind wieda läwen un sikj doamet treesten, opp de latste Enj woa wie veleicht bloos noch Strof lieden un dan oba doch noch jerat sennen, dee woaren sikj noch mol sea aunschmäaren. Wiels daut es nich waut miene Bibel lieren deit. Wäa en Sind läft, es noch aum beesen Fient jebungen, wiels de beese Fient haft von Aunfank aun jesindicht. Gott sien Sän es jekomen, däm beesen Fient siene Woakjen kaputt to moaken. Soo daut no Johanes 8,44 kjikjen. Jie staumen von junem Voda, däm beesen Fient, un muchten doonen waut hee velangt. Hee es von Aunfank aun een Marda jewast un blift nich bie de Woarheit. Soo daut es waut et sajcht, daut wäa sindicht, haft däm Soton toom Voda. Dee haft nich Gott toom Voda, wiels wie kjennen nich twee Harren deenen, daut es entwäda Christus ooda de beese Fient. Daut es kjeen Meddenstrakj, daut wie nu kjennen sajen, daut es okay, daut wie noch een bät Sind läwen, oba wie nanen ons een Kjint Gottes. Soo aus wie opp Enjlisch sajen, daut es een abomination to dän Nomen Gottes, wan see sikj soo stoten aundoonen. Hee, en am es kjeene Woarheit. Daut es waut de Soton es. En am es kjeene Woarheit. Un daut es waut hee de Menschen enbilden deit, daut du best een Kjint Gottes, oba daut es okay, wan du noch een bät Sind läwen deist. Daut es waut hee well. Hee licht Menschen väa un daut es siene Sproak. Dan rät hee de Woarheit, wan hee lieejen deit. Wan hee lieejen deit, rät hee siene Sproak, wiels hee een Lieja es un de Voda äwa aule Läajes. Soo, hee es de Voda äwa aule Läajes, äwa aule schlajchte Dinja, un wan een Mensch nich wadajebuaren es, dan es hee de Voda äwa dän Mensch. Daut es nich Gott. Gott es bloos Voda äwa dee, waut doa von nieem jebuaren sent, wan Gott de Menschen nie jebuaren haft. Wiels wie kjennen noch soo sea sajen, ekj hab Jesus aunjenomen. Oba wan daut nich de Jeist es, waut doa en junt jewirkjt haft, waut doa junt äwafieet haft, daut jie daut aunnämen. Un doano, wan een Mensch daut aunnämen deit, daut es dan noch mol bloos Gott. Daut hab wie nich ut ons selfst, wiels hee sajcht, hee wirkjt daut beides, well uk daut doonen. Wan wie wellen Christus aunnämen, daut kjemt noch mol bloos von Gott, daut kjemt nich ut ons selfst. Wiels ons Fleesch, daut es bloos jäajenaun. Ons Fleesch well bloos en Sind läwen. Doawäajen jrods mott Gott daut doonen. Gott mott een Mensch äwafieren un dee mott am dän Wellen enjäwen, daut hee daut äwahaupt well doonen. Jakobus 4:17: Wäa doa weet Goodet to doonen un deit daut nich, fa dän es daut Sind. Soo, see doonen sikj doa met treesten. Jieda Mensch haft somewhat, some kind of Laust. Doawäajen jrods es daut okay, wan ekj noch supen doo, ooda schmeekjen doo, ooda en Sind bloos wieda läwen doo. Oba Jakobus sajcht daut sea kloa: Wäa weet Goodet to doonen un deit daut nich, dee sindicht. Wäa von Gott jebuaren es, läft nich en Sind, wiels Gott siene Kjinja en Gott bliewen. Soo, wan wie von Gott jebuaren sent, soo aus ekj aul säd, daut, wan wie von bowen jebuaren sent, dan bliew wie aun am. Un dan sindich wie nich. Well ekj nu sajen, daut wie kjeene Sind doonen, ooda daut wie nu 100 Prozent perfekt sent un rein sent? No, opp kjeen Wajch. Wie komen aule Dach kort. Oba de Unjascheet es, waut doo wie met daut? Wiels een Kjint Gottes, wan hee kort kjemt, ooda haft sikj waut veschuldicht, de Jeist woat am fuaz vemonen opp de Städ. Un dee woat daut dan uk trajchtmoaken. Daut es de Unjascheet aun Kjinja Gottes un soone, waut sikj Kjinja Gottes nanen, waut ut sikj selfst aules jedonen haben un jleewen, see kjennen noch en Sind läwen. Wiels doa es daut bloos gaunz kloa to seenen, de Jeist es nich en an, wiels wan de Jeist en an wia, dee wudd an dan vemonen, daut see daut wudden trajchtstalen. Oba dee doonen nich, daut es okay. De Menschen haben aule Laust. Ooda wie sent aule Sinda. Yes, wie sent een sindlichen Kjarpa. Oba soo aus ekj aul säd, daut waut de Unjascheet es, wan de Jeist een Mensch es, ooda wan de Jeist nich een Mensch es, daut dee däm woat fuaz vemonen. Un wan hee bloos jlikjjeltich en Sind wieda läft, daut es bloos een Bewies, daut de Jeist es nich een Mensch. Wiels dee vemont dee nich. Dee kjennen nich sindjen, wiels see von Gott jebuaren sent un een nieet Läwen en sikj haben. Soo, daut es waut et ons sea kloa lieren deit, wan wie werkjlich Kjinja Gottes sent, dan sindich wie nich, wiels wie von bowen jebuaren sent, derch dän Jeist. Soo aus 1. Johanes 5:18 sajen deit, wie weeten, daut wäa von Gott jebuaren es, sindicht nich. Wäa von Gott jebuaren es un sien Kjint es, woat von am jehoolen. Daut es waut ekj hia ieescht een bät sajen deed. Daut een Kjint Gottes, dee kaun siene Radunk nich velieren, wiels wan Gott waut jekoft haft, soo aus hee sajcht, wie sent met een dieren Pries jekoft. Am es daut dia jekomen, wiels hee haft sienen eensjen Sän jeschekjt, om to stoawen fa ons. Wan hee sikj waut kjeepen deit, woat hee daut loosloten. Woat hee daut bloos gonen loten. Nu es hee oolt met daut. Ooda dee han nu hia een bät jefält, nu sent see nich mea miene Kjinja. Daut es waut Gott fa siene Kjinja deed. Hee schekjt sienen Sän. Un ekj jleew, wan wie sagen, daut onse Kjinja wudden en Jefoa wieren, wie wudden ons Läwen wellen jäwen fa dee. Wan daut dan kunnen dee dee raden. Un daut es waut Gott hia deed. Hee schekjt sienen Sän, daut siene Kjinja kunnen jerat woaren. Wiels wan hee daut nich jedonen haud, dan wudd wie nie nich jerat sennen. Oba nu jrods wäajen hee daut deed, sien Läwen jäwen fa ons, nu kjenn wie doaderch jerat sennen. Waut von am jebuaren, woat von am jehoolen, daut de Beesa am nuscht aundoonen kaun. Soo, doa woat dan noch mol jesajcht, well, de beesa Fient, dee kaun dän Mensch doavon auflenkjen. Oba Gott beschitzt siene Kjinja von dän Soton. De Soton kaun an nuscht aundoonen. Doawäajen jrods es et wichtich, daut wie vetruen doonen, daut waut Gott deit, daut es rajcht un daut woat uk bestonen bliewen. Daut waut een Mensch deit, daut woat nich bestonen bliewen. Wiels Gott auleen haft de Krauft, om ons hoolen. Wan wie ons nu selfst sullen hoolen, onse Radunk fausthoolen, ekj jleew, wie motten aula met envestonen sennen, dan haben wie onse Radunk dän ieeschten Dach aul veloaren. Wiels wie sent em Fleesch. Oba nu wäajen Gott ons hoolen deit, kjenn wie derchhoolen. Wiels Gott ons beschitzen deit. En Kolossa 2, Varsch 13: Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sind un en june fleeschliche Natua, oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Hee haft dän Schultschien derch dee met siene Forderunk vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrekjt un äwa Sied jebrocht. Soo, wan hee waut äwa Sied brinjt, wan hee onse Sinden äwa Sied jebrocht haft, dee woaren nie nich mea vondoag komen, wan hee sajcht, hee schmitt en deepste Mäa. Hee haft dän Schultschien aun daut Kjriez jenoagelt. Daut sent wie nich selfst, daut wie sent soo goot jewast, ooda bäta jewast aus de Näakjsta, daut wie Christus han aunjenomen. Daut es Gott, dee daut wirkjen deit. Oba wan see sajen, wäajen waut wie Gott nich aule Menschen raden. Well, wie loten Gott sennen, Gott sennen. Un wie am bloos danken doafäa, daut hee äwahaupt noch somebody jerat haft. Hee haud kjeen Bruck raden. Hee wia foadich doaraun. Oba hee wäld sikj Menschen to raden. Un doa sent uk Menschen, dee woaren no de Hal gonen. Un hee veharlicht sikj sienen Nomen met de Menschen, waut hee rat. Un hee veharlicht sienen Nomen uk met de Menschen, waut hee woat en de Hal schmieten. Wiels wan, soo aus doa dan jefroacht woat, wäajen waut wie Gott loten Menschen jebuaren woaren, waut no de Hal gonen. Well, daut es bloos noch wada een Bewies, daut hee sienen Nomen bloos noch doll jrata moaken kaun derch daut. Wiels wan hee nu kjeene Menschen leet jebuaren, waut doa wudden no de Hal gonen, dan wudden Adam un Eva nich jesindicht haben. Un dan wudd hee daut nich wiesen kjennen, woo aulmajchtich hee es. Daut hee dän raden kaun, waut hee well raden, un dän no de Hal schmieten, waut hee well. Soo aus de Bibel ons dan noch opp eene Städ lieren deit: Wäa best du, Mensch, daut du west Gott beschuljen? Wie sellen ons nie nich woagen, Gott to beschuljen un froagen: Wuarom hast nich aule Menschen jerat? Well, Gott weet daut baste, hee weet, daut waut hee deit es goot. Un hee deit nuscht oajch. En Johanes 17:15, doa bät Jesus uk fa de Sienje. Hee fruach: "Ekj froag nich doafäa, daut du an ut dise Welt nämen saust, oba daut du an fa däm Beesen bewoaren saust." Soo, hia noch een latst en Psalm 121, Varsch 7. De Har woat die fa aule Beese bewoaren, hee woat äwa diene Seel woaken. De Har woat äwa die woaken, wan du rut jeist, uk wan du nenkjemst, von nu aun un uk opp emma. Soo daut es waut de Har ons vespräakjen deit. Hee woat ons bewoaren von nu aun uk soo lang aus wie opp dise Ieed sent. Soo mucht wie noch eemol bäden. Himmlischa Voda, ekj kom hia ver die, ekj dank die fa disen Morjen. Har, ekj froag, wan ekj irjentwua orrajcht jerät hab, must du mie daut vejäwen. Must du bloos daut uk kaun toom Säajen sennen, himmlischa Voda. Har, ekj bäd fa jiedrem eenen, must du met jiedrem eenen sennen. Har, ekj bäd uk soo fa de Kjoakjen rom ons, must du uk bloos met dien Jeist schaufen, daut dee uk kjennen bloos enseenen, wäa du werkjlich best, daut see nuscht sent, woo aulmajchtich du best, daut du ons jewält hast to raden, un waut du deist es goot. Har, ekj bäd en dienen Nomen, dankscheen. Amen.